Kakaaro, ayaman so balon resort dia ed Barangay Nagsaing, dia ed Sitio Hubis la yan pakantak eh, katon nengnengen tayo. Ditan kon entrance, ninyo, maawang, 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 maawang so parking space. Anggan man ed mismon swimming pool. Katon anto ni alagaren yo, gali la dia, dia ki la man-swimming. So entrance fee da ni, adult 180 for kids, 3 to 9 years old. So, wala mo, so amay available, kubo-kubo, amay sakey a kubo, 200, amay per table kono, 100. Katon no anto ni alagaren yo, dia ki la ed Magical Resort. Aya so balibali ya swimming pool, walay per kids, per 3 to 9 years old. Manay so medyo aralem, sikato may per adult. So, balibali, gali la dia. Anto ni alagaren yo, manames ki la. Lalod saya, na arap-arapay summer. Katon balibali so manames dia. Function room dan sakey, no anto ra may gabay yo, kaukolan yo, sepet yod sikara, no gabay manluto siguro, sarag to. So, wala met so videoke da. Plus, ayaman so swimming pool ya balibali kaaralem to, duga-ruga labat no manames kayo, anggapoy paga, ta siyempre, diad para adult met labat so katagey to, kaaralem to. So, araya so lamisaan, no gabay mangan, man-picnic, so wadya ra. So, napanpilian ya panyurungan. Aya so Magical Resort dia ed Barangay Nagsaing, Calasiao, diman ed Sitio Hubis. Mampili ki la na kubo ya gabay yon rentaan. Sarag yo man so man-overnight na mo dia eh.